Our hearts beat to the city streets. Hai, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de vlog video ong·jawa. An·ching election-ni gimin dikdiksa golpoate rona. Na·simangara sana chanchienggen aro sana dako namgen, ia gimikko an·ching dikdiksa golpoate nina. Amikana pun·bo ine aganade man·ja. Darangan an·tangtangni sika aro namnikangana pun·gen. Indiba jatna songna kam ka·nagipa, ka·sagipana an·chingde basee dakna. Madam Agathanaba ong·chong, Sir Salengnaba ong·chong, Sir Jinitnaba ong·chong, aro independent-o chakatgipa Labinnaba ong·chong. Ide an·tangtangni namnikaosa pangchakaia. Da·ororo viral ong·enggipa video sakgipin MP-ko watata ong·ode, Dillion branggen, Dillide bilongen dal·a inemna agana. Na·simang da·o video clips-koba niangbo. Saoba gital mande Delhichi ange kamko ka·a ong·ode, MP ong·a ong·ode, brangnaba donga. Maina Delhi bilongen dal·a. Manderangko uina nanga, ma·sina nanga. Da·al chinga ruta somena Delhio dongeming. Bia iko East Garo Hills Rongsak bajalo ia lecture-ko on·a. Aro ino bia aro mingsa aganaikoba anga na·simangna da·o video clips-ko mesokatgen. Ini salo apsan. Maina anga bang·a somoio Williamnagar i·angronga aro rama gital jekon an·chingni ka·sabegipa Chief Minister Conrad K Sangma NH to Samanda ramako tariachim. Bang·a somoio Williamnagar i·angoba ua ramakosa jakkalani gimin. Biapon apsan somoion Jengjal to Shillong tarigipa na·simangni CM-ni tarie on·gipa rama ine agana. Inode da·o an·chingni Meghalayani Chief Minister Sir Conrad Sangma Chief Minister ong·kujakon ia ramako tariani somoiode an·chingni gitcham Chief Minister gitcham Mukul Sangmasa, Sangmani chasongosa taria. Ikode Mukul ramako fees on·a ine aganaba man·ja. Conrad ramako fees on·a ineba aganaba man·ja. Maina dakna nanggipa kaman bisongni. Aro iarangkode anga taria, anga on·a inemna maina agangen? Jeko manderang develop ka·a, na·simang develop ka·a, manderang nikaia, aganan nangja, ma·siaia. An·tangtangni develop ka·ako rasong dake aganakode angade on·tisa ong·e nikja. Maina MLA, MDC, MP injokode develop ka·nan, public-na ka·nan na·song an·tangtangan kangkare kae chakatenga aro chinga pun·etgipaba an·tangtangan develop-ko ra·bakanisa pun·etenga. Inigimin develop ka·akode je paltini mandeba anga ka·a, amika ka·a, amikani ja·o indakgipakoba chinga ra·bajok ine aganjaode nama. Maina jean government rika iade ra·banan nangaigen. Government rikgipa ka·jaode opposition-de ka·na man·ja. Maina government-sa power-o donganigimin. Dal·a dal·a kamkode bisongsa on·gen jokona, opposition-de darangba on·na man·ja. Ikode gimikan ma·sia. Haida da·o na·songni ja·mano, NPP-rangni ja·mano, badiaba party ba Congress ba TMC government rikode bisongba develop ka·nan nangaigen. Develop ka·anide darang party-naba gualani dongja aro ka·naba nanggen. Ka·nanin chakatenga jokona. Indiba ia da·o gipin man·angode Dillio branggen gipani kattani gimin anga ka·dingnaba sika. Saksa MP chakatpilgimin Dilliko nikgijade chakatjaenggenkon. Aro da·ororode na·aba ong·bo, angaba ong·bo brangani dongja. Gimikan mobile-on dongaia, ramaba jal·angba. Badiaona re·na miksongenga. Aro nikjatelode sakgipinko hire skangnaba man·aigen. Nikgijani bangki dongja. Tangka dongode ripeng bang·a. Ramaba nikaia, tangka dongode. Aro taxi driver-rangan indakaona salbo inode salangaigen. Iade mingsa dal·a gualani ong·aha madam ine aganaba. Sakgipinde Delhi-kon nikmangmangkuja ingipa gita dakeming aba aganaichok. Aro nikjatelode Matnang Bibi ong·oba, Jinet ong·oba, Labin ong·oba, Saleng ong·oba, party-ni manden dilangaigende. Dilange dontokaigen party-ni manden. Iasan da·alde, na·songmang dikdiksa golpoate rona. Na·simang namnika ong·ode angni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo. An·ching an·tangtangni gamchatgipa vote-ko April-ni 19-o jenaba an·tangni namnikana pu·oni on·na an·ching, maina an·tang, an·chingde pu·ona man·ahaode ian saksa rajako jekoba seokanin ong·aigen. Dilgipakode an·chingna nanga. Indiba jatna, a·songna, toromna ka·sagipako nangchongmota. Iasan nisoenggipa sakantikon chakchike nisoanina mitela. Pilaknan wal nam dakainaha. Bye bye.